Assalamualaikum, jumpa lagi di channel saya Cik Aziz. Hari ini saya akan teruskan kepada melukis melukis objek dengan sifatnya, ya, sifat objek itu, sama ada objek itu keras atau lembut. Nanti kita ketinggalan pada sifat-sifat yang lain pula, ya, contohnya sifat yang berkilat seperti kaca, ya, kaca ataupun plastik. Contoh yang saya hasilkan di sini, ya, saya sudah tunjukkan. Nah, ini, ya, plastik, ya, buah limau di dalam bekas plastik, ya. Ini adalah sifat objek itu yang kita perlu perjelaskan dalam masa kita melukis. Kita kena perjelaskan sifat objek yang kita buat itu, ya. Contohnya yang berkilat, yang keras, yang lembut, dan yang menyelerakan, yang menakutkan, ya. Jadi hari ini kita akan sambung pada sifat objek yang kedua, yaitu objek yang lembut, ya, objek yang lembut, ya. Selamat berpuasa. Sebelum itu selamat berpuasa, meneruskan ibadah puasa kita. Saya baru selesai sahur dan solat subuh. Jadi saya teruskan pada rakaman kelas ini, ya, untuk kita guna pakai dalam kelas online pada hari ini, ya. Oke, saya teruskan kepada subjek yang lembut, ya. Oke. Oke, sediakan alat tulis, pensel dan sebagainya. Oke, saya akan mulakan objek yang lembut, ya. Objek lembut. Oke, yang jelas saya akan lukis sebiji balon yang sedang terbang di udara, ya, kerana mengandungi gas yang mengangkat ringan ke udara. Jadi balon itu sifatnya lembut dan ringan. Bagaimana kita menunjukkan balon itu ringan, lembut, dan juga mungkin ditiup angin, ya. Jadi kita gunakan pensel kita ini untuk menghasilkan lukisan balon tadi itu. Oke, saya mulakan, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, teruskan untuk memperlihatkan balon ini ringan, mengandungi gas yang membawa dia naik ke atas dan ditiup angin, ya, jadi kelihatan ringan, ya. Dan balon itu saya ikat dengan satu tali di sini, menunjukkan bahawa balon ini sedang melawan graviti, ya. Dia naik ke atas dan dia cuba ditarik turun, ya. Jadi ada beberapa sifat di situ. Satu, sifat balon yang ringan, yang lembut, yang mengandungi gas, dan dia akan naik ke atas. Bila dia naik ke atas dan ditarik ke bawah, jadi ada ketegangan di sini, di bagian bawah sini, kan. Jadi bagaimana kita ingin melukis itu? Oke, kita mulakan dengan pensel yang mid, ya, mid atau pertengahan. Ingat formulanya tuh, 1, 2, dan 3. Tapi kita kembangkan hari itu kepada 4 dan 5, ya. Di sini kita boleh letakkan 8B ataupun 10B, ya. Di sini 3H, dan letaklah mungkin 4B di sini dan 6, 2B, ya. Jadi kita buatkan 5 zon warna menggunakan pensel pada sebiji balon yang sedang terbang di udara. Dan jangan lupa kita perlu tunjukkan balon ini lembut kerana dia diperbuat pada getah, ya, bukan kayu ataupun besi, ya. Jadi kita nak tunjukkan balon ini sedang terbang di udara, sedang melayang di udara, tetapi sedang diikat pada satu benang ataupun satu tali. Oke, kita tunjukkan di mana puncak cahaya.
Katakan cahaya itu berada di sebelah kiri sekali lagi, sebagaimana yang latihan sebelum ini. Jadi belon itu kita lorekkan dengan lembut ya. Jangan sekali-kali kita buat outline tebal di tepi ni. Ya, jadi sifat objek itu jadi keras ya. Jadi kita menunjukkan bahawa belon ini lembut. Ya, jadi kita gunakan pensel 3B, 2B ya. Saya pakai nomor 2 atau nomor 3 ini untuk menunjukkan bahawa belon ini ringan dan lembut. Ya, dan di sini ada ketegangan di sini. Nampakkan ketegangan ya. Oke, sudah padam garisan-garisan dasarnya tadi. Ya, sekarang saya tunjukkan belon ini lembut. Oke, di kawasan ini kawasan yang terlindung. Oke, kawasan ini ingat kembali kepada pemula mengelukis atau melorek sebiji bola itu. Ya, sebiji bola ataupun bulatan. Oke, jika Anda terbuat atau sudah tergaris satu outline, katakan ini saya terbuat satu outline tebal begini ya, agak tebal gitu kan. Ya, bagaimana menyelamatkan lukisan kita selain daripada memadam? Ya, caranya ialah kita warnakan kawasan yang di dalam ini sama kuat dengan outline ini. Ya, jadi kita warnakan, selamatkan ya. Ya, begitu. Ya, kita selamatkan lukisan kita dengan warnakan yang hampir sama dengan outline, sama kuatnya, sama kuat dengan outline tadi itu. Jangan terlalu berbeza tona di dalam dengan garisan tepi ini. Ya, jangan terlalu berbeza karena ia akan mewujudkan outline. Outline ini marka untuk lukisan kita akan ditolak dengan banyak ya. Jika sekiranya Anda melukis sesuatu objek dengan outline yang keras, ya, outline yang kuat ya. Sebab dalam kehidupan kita yang sebenarnya bila Anda melihat satu objek itu sebenarnya tidak ada satu outline yang jelas ya. Contohnya saya ambil nih bekas coklat ini ya. Kalau Anda lihat betul-betul, dia tidak ada satu outline yang jelas ya. Di sini keras, garisan hitam tebal tidak ada ya. Dia adalah tona yang bersambung membentuk garisan tepi, membentuk sempadan objek dan juga latarnya. Jadi kita tidak boleh lukis outline dalam lukisan kita. Boleh paham ya? Oke, teruskan menggunakan yang nomor 2, 3 dulu, 2 dan 3 ini ya, secara tona-tona yang lembut sebelum saya masukkan lebih gelap ya. Jangan lupa ya, belon ini dia pada getah dan dia ada refleks ataupun kesan balikan cahaya ya. Bila terkena cahaya dia ada berkilat, kan nampak berkilat tu. Jadi kita boleh tunjukkan kawasan berkilat itu nanti di sini.
Nah, kita buatkan demi shadow dulu, demi latar shadow dia. Nah, pensel saya pegang bukan di hujung sini, tapi di sebelah di tengah ataupun di hujung sini. Kerana untuk menghasilkan lorekan yang lembut dan untuk menunjukkan belon itu lembut, ya, lembut belon dah. Dan untuk melembutkan lagi kita punya kesan lorekan itu, kita boleh gunakan tisu atau kapas ataupun brush, ya, brush. Saya hari ini berada di studio lukisan saya di rumah. Di studio saya ini banyak lukisan-lukisan yang saya sudah siapkan, dan di sini tempat saya berkarya. Anak-anak pun tidak mengganggu sudah ke mari. Ya, bila datang ke sini mereka akan sama-sama melukis dengan saya di studio saya ini. Studio saya ini bukan sesuatu yang sangat spesial tempatnya. Ia hanyalah sebagian daripada ruang dapur yang saya ubah suai. Ya, jadi sambil melukis boleh sambil masak. Oke, saya bergerak kepada nombor 4, 3 dan 4. Ingat yang saya ajari di kelas bahwa setiap kali kita melukis ada sesuatu balikan cahaya di sini, dipanggil chiaroscuro, ya, chiaroscuro, ya. Dia ada satu balikan cahaya di situ warna putih, ya. Dia tidak semestinya 100% putih, ya. Ya, ada sedikit warna lah, tetapi dia adalah balikan cahaya, ya. Mungkin cahaya matahari lurus dari atas terkena dengan permukaan tanah atau rumput atau pokok, dan cahaya itu dipantulkan kembali kepada belon itu, ya. Jadi ada kawasan yang putih, ya, agak cerah di bagian bawah nanti. Kita panggil dia chiaroscuro, ya, ataupun balikan cahaya. Oke, saya sekarang di nomor 4, ya, nomor 4 ini. Oke, saya sekarang bergerak ke nomor 5. Ya, boleh. Jika anda biasa melukis di easel, oke, anda boleh ikut cara saya. Tapi kalau anda biasa di atas meja, boleh saja, ya. Ya, boleh. Angkat saja tangan tu, jangan letakkan, jangan diparking lah di atas meja. Angkatkan sedikit, ya, supaya anda dapat kebebasan tangan itu.
Okey, untuk finishing saya akan gunakan tisu. Saya lipatkan dia. Okey, saya akan lembutkan dari pensel itu, bakaran pensel itu, supaya balon ini nampak lembut, ringan, ya. Okey. Betulkan bentuknya kembali. Okey, kita ada sedikit putih di sini, ya. Di bagian bawah ni dipanggil chiaroscuro, ya. Sedikit saja. Okey, di sini ada ketegangan sedikit di sini, ya. So, bila ini coba naik ke atas, tetapi ditahan oleh ikatan tali ini pada bagian bawah bilonnya. Ini ada tegangan sedikit, nampak ketegangan dia. So, okey, kawasan sini gelap, dan di atas ni boleh kita bagi kesan cahaya sedikit, ya, di atas ni. Okey, sekian saja sifat bedah yang lembut, ya. Jumpa lagi di kelas yang akan datang. Terima kasih, jumpa lagi, bye.